Alohan'ny hijery vidéo tompoko, aza adiny mikliquer amin'ny abonné mba ahafahantsika manaraka tsy tapaka ny film gasy izay mivoaka ato anatin'ny chaîne G Creative. Aza adiny koa mikliky j'aime raha ohatra ka nahafinaritra anao ny vidéo. Lefa mitraka. Ako fa fangalelony zanako tiky e. Izaka izy ko mbola misy lelo ay. Dia tsy man maluto. Andarin dia mandeha mitolong na maluto. Bola tsara zanako zany. Ha? Bola baolina. Tango. Ya, mba seza koa za mamana. Erika. Karakora takang rapapa ni bana laf mingan fa. Aro tsisy raha nanjaro takagny mamana. Panangin mar. Zany izodizody jusqu'à tapara tanagna tagny. Olo raika fombony vidéo fitra raika tamina. Iny zany raha ihoantsika ke iny any. Dia tsy haiko ro raha mamany fo. Tamin'ny vidiny ofitra igny, vary tapakapoaka ty nividiko dia miaraka amin'ny biscuit kely ty nianjanoko atsika. Tsy maintsy ty hoantsika. Iny zany raha ataontsika roa ke niany. Tsy maintsy raha mangahazo ty fogna rô totonga dia atao roa e. Hoanina ny vary tapakapoaka ty. Ya tsy magnino zany raha papandraha fomban-draha zany. Anao io reraka oh. Nangboara kafe ndraiky ny anao koa. Ya, oui zany sira leko ke mamany e. Sady mbo angalangalako tanjaka hely fo. Mbola vao mafana si zany mamany. Ya. Mbo viany ketika ty papany voanjary. Za koa ny fa reraka mipetraka amin'ny fiainana karantika io. Za mba fite adiny karolo jiaby mipetraka amina tragno vato tsara be regny andeha tomobile. Na zahay koa ny mamany mbo manana eritreritra karaha ataonao zany fa tondro mahitsy zegny ho tsarina raha andalagna e. Fa na dia zany ndraika hiezaka faran'izay vitako. Sady zahay koa nahita kandra zay andrefandrefa tanagna ary kandra vaky tany zay. Izako ataoko za raika fogna vaky tany dia koa mahazo vola vakagny mbo fanganinganako raha manjary anao mbo faliako anao. Mbo faly moko za mahita anao faly vatiko. Faly eky za izy ko mba azo vola zany mba andeha hijerijery salon bazary akagny tsika hividy salon mba hividy raha manjarinjary atao andragno koa fa tsisy raha siko ny andragno koa. Ezako vitagna asa zany vatiko fa amin'izay mbo azo salon zany zany e. Andeha andro amin'izay za fa andro fa atoandro be e. Ya. Dia fa lany koa kafeko ty dia ty tasy ty mamany.
Acho que ela que tom jeno mbo ter mahandro. Ya. Dia tur lo zafo. Mbola mbity koa i maregny. Mbola tsara zany ba? Tsara ndraiky mama ny fandrahoana ananjy zany e. Merci ouais. Za manana mbola andeha zaza vaky tany nandrefa tanànako ro. Ambadika mery papanzinao arika. Anao ndraiky tsy aligna akagny vao. Raha sahely fô zegny tsy magnaligna andro. Andana fogna anao fa mbola mitamita sasa hely ambany koa sady magnaraka anao fogna zay vakeo. Allez blida. Karakory vaky taninao tako. Mba nandeha amin'igny ô? Masakatra rô ioraka to e. Iakatra e. Mandraindregny peza merigna to mankefa ananjy. Ano? Oh ya. Sapo ni mama ni. Nakapano. Sapo il mo rin ato ko. Sapo. Nara mama ni. Nenay ko pa ito. Ndo iakatra ang tanang. Yeah. Nandang pa no? Allez blida. Do. Anong papa? At kumar, tu kan ramah mantingan ngal cakap ngal kan ni. Hangin wang mama ni? Kita ngal suka kau nan, sisin rawang hari je. Isko zeng dos ka mantingan ru, abageng siya na kan. Anak cika. Iya. Oh zeng, okay. Oh. Sambil macam. Oh. Asal lo, alang.